çarşamba sor ek ji cejnên Kurdên Êzidî dihête Niyasîn ku salane di vê rojê de birandkirina hêkan û kirîna şîrînayiyan rêwrûsmên cejnê digerin. Lê ev 2 sal derbas bûn ji awerebûna wan bû nava kempan û ev cejne nahêne geran ji ber kuştin û girtina kiç û jinên Êzidî li jêrdestê terorîstên çekdarên Daeş. براب خديف دسالة وقع حزني إيرك إيرك حزنا واحترام ويتكين جماهيرتكين الشعبية خودكين دمراندنا خودكين لا جيبونا خو يسيرونا أواريا خودكين بحقيا خدي ما إير خوشي وكيفي لفظة البامانين يا ما قال خوشتكين إذا خود كان بالناب خوشي والناب بدلكي خوش والناب بدلكي قاش ولم يزدي رزيل نعمل بالدستين حالكي مانينا وهم نيفجي كشتين نيفجي قرتين الدستي داعش دانا نيفدي زديا وملفاخي فادفا كان بادا رزيل بو Kurdên Êzidî evên di nava kempandan di Akîncî dibêjin demê em vedgirin neve şingalê dêşînî cejna xwe bi duristî gerin û dixwazin warê wan bi zûtirîn dem û dîr ji milmilaneya siyasî bihête rizgarkirin. بل خدي متبيجون خدي زكي ماتشا ودي كم شنقارد بين زكي ماتشا ودي يعني بينا مجيل ويدرت كذي رب العالمين بيجي من يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى هكي إنسانك يعني غرامك مثقالك خيري بك هر خيري بيني إيه شري بك هر شري بيني أم هيفيش خديت كان حقي مجوان كافر وظالم بإبو يا سبب وهاب سري مهاتي وأفضل ميتي وأفزوري سري ملتي ما تشبوي هكاش أطراف السياسي وهكاش أطراف الدول وهكي إنسانك مساعدة وإنسانية بمرة كري أم سوباساويت كان Piştî qeza Şingalê keftiye li ber hêrişên terorîstên çekdarên Daeş. Xelkê wê qezayê qesta cihên aram kirin li Herêma Kurdistanê û di nava kempan de Akîncî bûn û ev 2 sal derbas bûn ji awerebûna wan û du cejnên xwe yên çarşemba sor li awereyê derbas kirin û dibêjin cejn li Şingalê bixweşî dihête kirin û rojane çav li benda vegeriyana xwe dikin ji bo sercih û warên xwe. Zêrevan Gulê, Badînan Sat, Zaxo.